DJ Nabil déroule le tapis rouge pour ses invités. Tous les mercredis, de 22h à minuit, sur France Maghreb 2. Le tapis rouge, tapis rouge. Salam alaikum, rahmatullahi wa barakatuh, bienvenue chers auditeurs, auditrices, bienvenue ce soir. Eh ben oui, il est 22h passé de quelques minutes, comme vous le savez, on est bien ce mercredi 14 octobre, ce mercredi assez spécial, comme tous les mercredis, on reçoit de grands noms du rail, comme vous avez pu le constater, il y a 2 semaines on a eu Cheb Khaled, et la semaine dernière Faudel, et maintenant on a l'occasion de recevoir Chebba Zawania, ici présent sur France Maghreb 2, dans les studios de France Maghreb 2. On va l'accueillir dans quelques instants pour juste l'essentiel de le temps de vous dire bien évidemment plein de choses sur elle, hein, que Chebba Zawania est considérée comme la diva du rail algérien, la reine du rail algérien, bien évidemment. Elle va nous parler un peu de son parcours, de son vécu, de ses duos, de ses featuring entre guillemets. Vous en saurez davantage à son sujet. En tout cas, je suis ravi que vous puissiez nous retrouver sur les ondes radio de France Maghreb 2. Sachez que vous nous écoutez grâce au DAB un peu partout en France, du côté de Lille, Lyon ou bien du côté de Nice par exemple. La bande FM, je sais que vous êtes aussi nombreuses comme chaque mercredi à nous écouter. Ça fait vraiment plaisir du côté de Clermont-Ferrand, de Paris ou bien de Marseille. Et puis bien sûr l'application où on nous suit du côté de l'Algérie, du Maroc, de la Tunisie ou bien en France, un peu partout. Et ça également, ça fait plaisir. Bonsoir, salam alaikum Zawania, comment allez-vous? Bonsoir, salam alaikum Nabil, vraiment merci beaucoup. شكرك على هذه الاستضافة الطيبة. Merci beaucoup et merci à tous les belle. La belle qui se reconnaîtra, mais qu'on citera pas le nom, mais qui se reconnaîtra, dont Zawania voulait faire une petite grosse dédicace justement pour lui transmettre son amour et sa, on va dire sa joie de la connaître. Zawania, donc tout d'abord ravi et encore une fois mille merci de ta présence dans les studios de France Maghreb 2. Tout le plaisir est pour moi. Voilà. Alors tu vois que les studios ont changé. Ah oui, ça a changé beaucoup. Hein. Par rapport à ce que tu as connu avec Medjahed, je pense que tu étais venu pendant le... je fais un gros bisou à Medjahed. S'il nous écoute, oui. Alors, Zawania, tout d'abord, je voulais parler de toi par rapport à, entre guillemets, de ton début de carrière, pour que les gens puissent te connaître davantage. Comment tu as commencé la musique? Comment tu as appris la musique? Comment est venu le goût de la musique? Wallahi al-Adim, j'ai... Tu peux 44 ans, oui. 44 ans de métier. 44 ans de métier. 44 عام تاع فن. بديت صغيرة بزاف وانا الاولى اللي بديت بها سي مداحات. Ah d'accord, ok. سي مداحات مع النساء. Je suis la première femme اللي غنيت مداحات. La toute première. Et je suis la première femme اللي غنيت الراي. فنسا بون كانت الريميتي كبير عليا. اني نهضر على هذا والمداحات. انا الاولى اللي خلقت المداحات. كيفاش جات لك هذيك الغنية تاع مداحات؟ Comment est venu ce goût de مداحات justement? مداحات ماشي parce que c'est pas quelque chose qui était لا حاجة عظيمة. سي تري تري بو. سي دي فام كانوا كبارات. سي دي فام اجي ويديروا العراس ويزون ديكوفر الصوت تاعي. قالوا هذه تغني مليح وكلش ولاو يقولوا لي تروحي معنا. وانايا كنت نروح معاهم باغ بليزير. ما كنتش نعرف شوالها وكلشي. جيتي ترو جون وروحت معاهم وعجبتني الدعوه باسكو كانوا نساء محترمات، نساء كبارات. ونروحوا نديروا العراس، نديروا لي باتام، نصدروا العرايس كيما المسامع تاع الجي. المسامع تاع الجي سي تاع بكري. ومن تماك بدات لا كارير تاعي. ان سيجور سمعوا لا فوا تاعي، غنيتها مداحات، سمعوا لا فوا قال لك هذه اللي كندخلوها للاستديو. كنت لاج تاعك انفيرون هكا؟ كانت عندي واحد قول واحد 15 ans 16 ans. 15 ans 16 ans quand même. ouais. Ah la jeune. 16 ans 17 ans هكا. هذاك كيما يقولوا اسمحني mais en tant que femme algérienne à l'âge de 15-16 ans, ça passait ou à l'époque non, c'était un peu dur. C'était difficile. Ouais, trop. D'accord. كان انسان كي يغني مرة تغني الراي تبان لهم راي ماشي مليح وراي. وهو لو راي اللي نقولها ونعاودها بلو راي تاعنا موا خالد مامي حسني عبد الحق بلال بوطيبة بلال لي غران
Les grands, je parle. Elle a les grands. Les grands, tout à fait. درنا به لو موند. درنا به لو موند اونتي. نو ما خدمناش غير في بلاصه كيما احنا نقولوا جينا غير فرنسا ولا نو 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 نو. انا مع مسيو غافايتي اللي نحييه من هذا المنبر درنا لو تور دو موند. لو تور دو موند. لي غران سال. نكمل لك ليستوار. وي حكينا جوستومون اون ديكوفر. فوالا. بعدها خدمت مع المداحات قالوا لا هذه امراه عندها صوت شباب ومنا نعيطوا لها تجي تدخل الاستديو. جاء هذا مليك il est à Marseille. Ah, c'est le Malik de Marseille qu'on connaît? Non, c'est pas le petit. Ah, d'accord. Non. On lui passe le salam au passage. Voilà. نسلموا عليه. نسلموا عليه. معليش حتى هو يخدم وكلش. Le grand Malik c'est Malik édition Résonance. Ah oui, c'est voilà, vrai. c'est le grand. كان هو كان لا نوفيل ايطوال عبد الله كان بوعلام ديسكو مغرب كان قديم يسوم كان حمزه بوب 75 كان طيب الاندليب سي لي غران سي فري سي دي زيديتور لي غران. بون روحت مع هذا مالك قال لك تجي ديري غنيت المداحات الو الو هل واخده في التليفون بكري اللي نهضر لك بكري. بعدها عجبتهم لا فوا وليت صافي نخدم العراس مع المداحات جو في بلوس مداحات اكثر من الاستديو باسكو كنت نلقى راحتي مع المداحات. دركا راك تشوف لي جون تاع دركا كلهم مداحات. سي فري راك تشوف نقلوا من المداحات الكبار. يا دي جون اللي ما يستعرفوش يا دي جون اللي ما يستعرفوش يقول لك نو سي با احنا الاولين. نو ديزولي مداحات باينين مواليهم. سي ديجا ما يغنوش الراي مداحات. سي فري يغنوا المديح. يغنوا المديح ابخي اون شونسون ولا دو يقول لك غني لنا الراي. كان الراي عادي نورمال والحمد لله حنا دخلنا به الاستديو. انا دخلت به الاستديو وليت نخدم افيك لو كلافي دربوكا لا باتري. انت وي افيك لي ميوزيسيان. لي ميوزيسيان داكور. فوالا. من بعد عجبتني الحاله جي دي اوب غادي نكمل هكا. من بعدها الحمد لله بداو النجاح. ابخي وليت ندير ديديو مع لي زارتيست خالد مامي حسني عبد الحق زهواني صحراوي. شنعد لك يسمحوا لي اللي ما ذكرتهمش يسمحوا لي. من بعد وليت مع لي غابور. على بالك راك تعرف كلش مع لي غابور. Les rappeurs c'était vers quelle année? Les années 90 90 ouais. مع لي غابور راك تشوف ميستيريو لالشيرينو تونيزيانو بيغالي tous les grands كاع درت معاهم شونسون ما ريمكا 113 bon tellement il y en a beaucoup ما نقدرش كاع نسميهم. يسمحوا لي mais c'est des grands. voilà الحمد لله. après وليت مع لي دي جي سم دي جي نبي دي جي. Il y en a beaucoup. En fait, tu as fait beaucoup de duos avec certains artistes et certains rappeurs. Et c'est ce qui t'a permis aussi d'être connu en France, par exemple, grâce au Rapeto. J'ai juste une question qu'on va revenir en arrière. Zawenia, je suis désolé. Quand tu es parti en studio avec, tu t'es fait repérer. Comment la famille, comment on perçoit la famille algérienne, ta famille, comment ils le voyaient? C'est une question. Non, معليش تقدر تسولني كيما تحب. La famille déjà ils étaient contre. Voilà. Peut-être la maman complice avec sa fille, mais le papa toujours راك عارف. نحترموهم. احنا بكري كنا نحترموا والدينا. نحترمهم وخوفوا والحمد لله تزوجنا بالحلال وخرجونا من دار والدينا وما رحناش ما درناش صوالح اللي الحمد لله وعندنا دراري Ce que je veux dire, c'est ils l'ont accepté. Voilà, ils ont accepté, c'est normal. Ils vont pas
يزعفوا عليك شويه من بعد وانت تاني تخدم خدمه نظيفه. il faut travailler propre باش والديك تاني يهضروا عليك propre. exactement. Justement avec ça, on en a parlé au début, donc commencé avec Disco Maghreb, non? Ouais, j'ai commencé avec Disco Maghreb. Les premières cassettes, c'est Disco Maghreb. C'est Disco Maghreb, c'est Khalifa un petit peu, c'est La Nouvelle Étoile, c'est Malik Résonance, هو الأول اللي بديت معاه. طيب الأندليب، بوسيفون، هادو كاع خدمت معاهم. سي دي زيديتور اللي ما عندي ما نقول فيهم. Alors les premières cassettes qui خرجتهم بكري, les tout premiers cassettes. C'est avec Malik Di. Voilà. Est-ce qu'il y a quelque chose, un petit souvenir qui te reste, qui te marque par rapport peut-être une soirée? Oui, un grand souvenir. جيت عند مالك في الاستديو, كان في دارهم في لاغيد مستقالم. نحييه والله يرحم والديه. ومازال باقي خوه بوسيف. مازال في فروند مير ستوديو 31 في فروند مير. نحييهم من هذا المنبر. كنت ندخل لدارهم, كانوا دايرين استديو في دارهم. ونروح لدارهم ويجيب لنا القهوه الكاطو, وانا كنت ندي لي زونفون معايا, ولادي صغار, ولدي. هذوك لي سوفونير عمرهم ولا يروحوا لي, باسكو ما كنتش في استديو. سي اون ميزون, دار تاعهم. وما نحس ما كنتش نحس روحي راني في استديو, نعتبر راني في الدار. وهو في وسط الدار دايرين استديو, وكانت عندهم واحد الاستقبال, القهوه, الكاطو, قيس الفطور, يحطوا لك الفطور. قلت لهم نجي كل يوم نغني. هذا هو ambiance familiale. Ambiance, exactement. Voilà. Donc c'est un bon souvenir que tu as gardé. Oui. Alors pour ces souvenirs, tes débuts en cassette, ouais. C'est la cassette. Voilà. Alors sais-tu que j'avais le disque. J'avais le disque. Ah, le Bekri, oui, le vinyle. كان عندي الديسك, ومن بعد الكاسيت, بعد وليت نعرف سي زيرو, وليت البوندا, وليت ندير تامبر, وليت. Ah, écoute, Bekri كان le vinyle aussi في الجزائر. Oui. Oui, je savais même pas. Wallah, je savais même pas. J'ai toujours connu les cassettes. Ouais, bien sûr qu'elle disque 33 tours. 33 tours, d'accord, ok. Ah, oui. Alors, qu'est-ce que commencé en cassette et en disque 33 tours, justement. كنا نعرضوا مع خالد كي جا في الاستوديو, جا le 30 septembre, le 29 septembre, الله يرحمه حسني a été assassiné, 26 ans. Je sais que tu as fait des duos avec Hasni, tu as connu Hasni. Comment s'est passée cette rencontre? Comment s'est passé ce duo? Est-ce que tu peux nous parler de Hasni? Oui, حسني عمره لا يروح من البال. حسني c'est un grand. جا النهار الأول كاع كي دخل عندنا الاستديو, مسكين الله يرحمه, جا عندي محمد سانكريبان, قال لي كاين واحد بغى. Mais il n'était pas connu avant toi. Non. Voilà, il n'était pas connu, d'accord. Non, ما كاش كاع يغني. صح. فوالا. وكان يغني هكا بالك هكا, ولبس زعما ما عنده لا كاسيت, ما عنده والو. جابه لي محمد سانكريبان, قال لي لا كان سي بوسيبل ديري معاه انتي, راه بغى يشيع وبغى منا. قلت له يا با بروبليم, انا غير سبب, الله هو اللي انا غير سبب. وجا ودخلنا الاستديو. حشام كان عنده واحد الوجه تاع بيبي, يخاف من ربي, ما امنش بلي راه يغني معايا. قال لي راني فرحان, وكان عنده واحد لاجوا ما تقدرش تتصور. ويقول لي جامي جوبلي سا. هو كي بدا يغني, الله يرحمه, الله يرحمه ويرحم والدي محمد الجامع, كي بدا يغني قلت لهم ودي هذا راه ناجح بلا ما نعرف, راه ناجح. قالوا لي بون, قلت لهم وي, يافي دي زيديتور كانوا حاضرين, قلت لهم راه ناجح, عنده une très très belle voix, و il va partir loin ان شاء الله. هذا واش قلت. ومن بعدها قال تلاقينا, قال لي حليمه سي بوسيبل تشوفي الماناجر تاعك, الا كان يقدر يولي ماناجر تاعي. جاب لي مسيو غافايتي, قلت له نور الدين كاين حسني, الا كان سي بوسيبل تولي ماناجر تاعها. قال لي افيك بليزير. وغافايتي كان عندها
الطاهر، كنت انا فضيله وصحراوي، كانوا كاع معاه. قال لي يا با بروبليم، قال لي انا جو شيرش لي جون كي سون سيريو باسكو كون جو سين ان كونترا الا تكوني في ديك الكونترا تكوني حاضره. سي نورمال. فوالا. قلت له سي ان هوم كي سي ان غارسون زعما متربي وباين باغي يخدم على روحو. بون تلاقاو، انا ما لقيتهمش بصح تلاقاو ولاو يخدموا مع بعض. من بعد نور الدين قال لي ساير راني نخدم مع حسني وتابع سي بيان، ولينا نخدموا انصامبل، نديروا لا تورني، روحنا خدمنا لا هولندا، طليان، لا سويس، لانجلتير، بلجيك، ستوكهولم، خدمنا. L'oreille, il s'était développé à ce moment-là, l'oreille. على بالك باللي مي كان يخدم معنا هو هذه اللي كنت رماركيها، ما كانوش يسمعونا حنايا. هذا صح. وي كانوا يسمعوا حسني بيبليك، ماشي 1000 بيرسون ولا 4000 5000 6000 بيرسون. تخيل 6000 بيرسون تستنى حسني الله يرحمه. ويجي مسكين كان يقادر بزاف لي زارتيس، يجي مسكين يقول لنا سمحوا لي الجمهور هذا، نقول له سا سي طون بيبليك، علاش نسمحوا لك؟ بيبليك تاعك يحبك، ما تهرش من الحقيقه. بيان سور. فوالا يفو دير لا فيريتي. بيان سور. قول الحق، لو كان مرا كانوا يحبوه. احنا ما كن ما كانوش مين كان يجي حسني ما يعبروناش. فوالا. وانا كنت نفرح كي نشوف هذاك الجمهور طايح عليه يتصور معاه، نقول الحمد لله اللي غنى معايا انا الاولى. نقول الحمد لله يا تخافايا افيك موا، انا الاولى اللي بدا معايا وفرحان. لاش تاعو كي جا عندك كي جا يشوف؟ عنده واحد 24 هكا. 24 مسكين صغير اللي تي جون، وكان حشام. وعلى بالك حاجه اللي ما نبغيش نجبد عليه، باسكو شفت واحد كي تعيش معاه عيشه حلوه. عيشه حلوه. انا ما عرفتوش كارتيست، انا ما عرفتوش كفنان، انا عرفته كانسان، كصديق. انا ما الفن نحيه، انا عرفته كصديق، كفنان. سي ان نوم. تقول له ما عنديش، مسكين يدور ويحط لك. الناس يجوا يشكون، كانوا بكري ما كاش فيسبوك ولا تليفون، يبعثوا له دي لتر 70 بريه 80 بريه، يحلها ويقراها ويرد عليهم. عنده الوقت، يبروني لو طون بور لي بوز اكري، باسكو كانوا لي فان تاعه. لا بروف لي جون تاع دركا ما شافوش وما عرفوش، بصح يسمعوا به بزاف. حسني. انا جيت على الايروبور دو لاس فيغاس، وي، وفي الايروبور سمعنا لا ميوزيك حسني. كنا في الميريكان اونتوني مع مسيو غافايتي، وسمعنا لا ميوزيك حسني، قلنا هذا باين عربي. راح حاكم والله العظيم، ولينا نسمعوه بارتو وين نروحوا يقول لك حسني، وسيختو خالد. خالد دي والله العظيم تسمى خالد حسني. مامي مي بلوس بوكو بلوس سي حسني خالد. Ouais. Mais Anna, j'ai remarqué aussi, en parlant de Hasni, donc tu as gardé des bons souvenirs. Oui. Et qui ne garde pas de bons souvenirs avec Hasni. Tu as fait aussi des... t'en parlais un instant. Je voulais justement t'en parler de deux artistes que j'apprécie énormément et que je suis énormément, Khaled et Cheb Mami. Donc j'ai vu que tu avais fait un duo avec Mami, je pense aussi avec Khaled. Oui, Mami, il a une très très belle voix. Ouais, alors les rencontres avec Khaled et Mami, comment ça s'est passé? Khaled, تقدر تقول خويا حبيبي، راك عارف اوني تو طون انصامبل، نتلاقاو في غير خطره انا خدمت العرس تاع ولد اخته مجيد. تلاقينا شحال قصرنا، ضحكنا، غنينا مع بعض. شاك فوا وين ما يلقاني خالد يكون في ان كونسير يطلعني سور سان
خالد ربي عاطيه على حساب القلب تاعه غير يضحك ناس ملاح خالد نحييه من هذا المنبر هو وولادو توت اللي في تاوعو وليدو الصغير ونقولوا بالشفاء على ماما خالتي خديجه. Je pense que le message a été transmis parce que Khaled nous écoute il nous écoute beaucoup à la radio France Maghreb avec sa famille donc on le passe. Et Chab Mami aussi tu gardes un bon souvenir avec artistiquement. Oui, مامي تاني مامي على بالك مامي ولد خيمه كبيره. مامي ولد خيمه كبيره وكان انسان عنده واحد لاجوا الفرحه يبغي الناس شوف احنا لي زارتيست تاع بكري ما كناش دايرين بعضنا لا احنا كنا فاميليا سي فري تاع دركا سي با باغي je confirme تاع دركا سي لو كلاش on en a déjà vu justement c'est pour ça احنا لا Donc, عندك des nouvelles des artistes justement de Khaled ou là des artistes que oui قلت لك خالد راني غير كي درت العرس تاع ولد كنت انا ما خوته كاع في طابله واحده مجمعين وكان هو يضحك يلعب نتلاقاه نشوفه في الغوايال في الشيراتون في وهران هنايا ça manque ce souvenir ça manque les bons souvenirs de بوكو خالد تاني انسان عنده قلب تاع كيفاش نقول لك غير يضحك ما يعرفش الحيله ما يعرفش هو كي يعنق انسان خالد كي يعنقك ويقول لك انا باسكو خدمت معاه وجابني في لا ميزون تاعه اون سيني دي كونطرا في لا ميزون تاعه ومن بعد ربي ما كتبش جابني معاه وخدمت معاه يخلف عليه وكثر خيره خالد من عائله كريمه بوه كان il était policier إنسان كان حاجة لي حشام أنا عرفت خالد ولد حومتي ولاد الحوم ما راك عارف كبرنا مع بعض غنينا مع بعض عشنا مع بعض شاك فوا في الزينيت مع بعض في شاك فوا من دار الالبوم بتاعه تاع عايشه écoute moi il m'a invité في cercle d'hiver 3 jours défilé وماي صحراوي خدمنا في الزينيت plusieurs fois واش نحكي لك ouais bah il y a beaucoup de souvenirs c'est pour ça non c'était juste pour savoir justement j'avais des questions à ce sujet auditeurs auditrices qui nous écoutent sur France Maghreb 2 vous êtes avec DJ Nabil dans l'émission Tapis Rouge vous êtes bien sûr et vous avez pu l'écouter l'invité du jour c'est bien sûr Cheb Bazawania qui nous racontait un peu bien sûr ses débuts dans la musique du rail avant tout c'était le medahat les mariages vous avez pu constater la rencontre avec Hasni Nahmour avec Khaled etc bref vous en saurez davantage juste après la page de pub, donc restez à l'écoute de France Maghreb 2, surtout ne raccrochez pas, et puis je vous l'ai dit, on est là en continuité jusqu'à minuit, mais elle va pas rester jusqu'à minuit, mais vous aurez de la bonne musique derrière, spécial Cheb Bazawania jusqu'à minuit, donc on a largement le temps. Pour l'instant c'est page de pub et je vous dis à tout de suite. France Maghreb 2. France Maghreb 2. France Maghreb 2. Pour mieux vivre ensemble. Allez auditeurs, auditrices, encore une fois, bonsoir, de retour bien évidemment, excusez-moi, après cette page de pub, en ce mercredi 14 octobre, comme vous le savez, vous êtes dans l'émission de Tapis Rouge, on est en compagnie de Cheb Bazawania, mon invité du soir, elle nous a un peu raconté ses débuts, elle nous a un peu raconté ses rencontres avec certains grands artistes du rail, comme Khaled, comme Mami, et surtout Hasni Ahmou, et puis elle nous raconte aussi ses anecdotes, ses souvenirs, et c'est encore pas fini justement, ça va Zawania, tout se passe bien? Wallahi العظيم الحمد لله. Impeccable. Tu te sens bien là, tu te sens à la maison. Oui, avec toi. Ah, mais ça fait plaisir. Wallah que ça fait plaisir. Alors, on s'est pas rendu compte, c'est vrai que le temps passe très très vite, vous avez remarqué, on nous a parlé, on s'est mis dedans à fond. Et c'est vrai que avec tout ce qu'on entend et tout ce on essaie de s'imaginer. Alors maintenant, on va repartir, on va avancer au fil des années. Donc tu nous parlais tout à l'heure des duos, des rappeurs que tu as pu faire comme Mister You, comme Rinka du 113, etc. Je voulais juste savoir comment est venu ces rencontres avec certains rappeurs, comment c'est venu ces duos, et puis comment est venue aussi cette notoriété en France par rapport à tout ça. والله نقول لك انا والله العظيم انا نكون قاعده في الدار التليفون يساغيت با سي سي بوسيبل يا دي فوا
les managers تاعهم des fois vers les années 90 oui. Voilà. Les managers تاعهم يقول لك madame s'il vous plaît j'ai un rappeur بغا يدير معاك un duo comme Ryan B Fever 2 Fever 3 Fever 4 Corbelec Corbelec ouais c'est ça j'ai pris le disque d'or j'ai pris le disque platiné الحمد لله يا ربي الحمد لله j'ai 2 disques الحمد لله ما خدمناش وما تعبناش باطل وكنت نفتخر بهذا الشيء اللي يبقى في الذكريات في لا ميموار اللي ما يتمحاش الحمد لله درت كاع معاهم وهذه انا هذا شرف ليا باسكو كي يجوا عندك ويقول لك سي بوسيبل اون فا فير ان ديو افيك توا ما تقولش لا سي فري سي ديفيسيل انا ديجا جي جامي دي نو باسكو ماذا بيا انا يعاونوني وانا نعاون شوف حسني نهار اللي جا قلت لهم انا هذا ما غاديش انا نعاونه غادي يعاونه ربي سبحانه كيما كان الحال كان عنده خيبه فوا وغنى وين نروحوا نخدموا قلتها لك ونعاودها لك يافي دي زارتيس يافي بوكو دارتيس والله منهم انا وحده انا وبورتون داك القيس زعما كان عندي ان طري غران سوكسي ما يسمعوش بيا يبغوا حسني c'était un lover, c'était un succès. Il avait du succès avec toutes les chansons. C'est vrai que. Dites-les. صح كان كانوا يبغوا حسني وانا كنت نفرح كي نشوف هكا نقول الحمد لله مزيان غنيت معاه انا الاولى تشوف كنت جيتي عارف قلبي كان justement Zawania on va reparler un peu de Hasni juste cette anecdote quand tu as je suis désolé quand tu as appris le décès c'était où tu étais où à ce moment-là في فرنسا كنت في البلاد شكون قال لك كيفاش جات لك في الحمام وخرجت من الحمام بون قعدوا يقولوا حسني قلت لهم لا لا يساغيت با دي ريمور هاد لي ريمور كل يوم قلت له قالوا لي نو نيشان ما امنتش بون حضرت هذاك الليله بعد انايا جيتي فيزي فانيتي كنت كنا لي جارتيست لي جيتي فيزي ربي طول لي في عمري هربت جيت هنا ومسكين الله يرحمه رشيد وفتحي ثاني الله يرحمه مسكين عبد القادر علولة سي دي غران اللي ما يروحوش من البلد كاين فينا دوتر ريجيون كيما شاب عزيز الشاوي لا واو عزيز الله يرحمه Oh là là, s'il te plaît. Je suis désolé, je disais des noms. Voilà. C'est des mauvais souvenirs qu'on. C'était pas une question que. C'était juste pour savoir. الله يرحمهم والله يديرهم مجوار النبي والله يربي يغفر لهم ويغفر لنا أجمعين وإن شاء الله يكونوا مجوار النبي إن شاء الله. إن شاء الله. وهذه هي الدنيا كل نفس ذائقة الموت إنا لله وإليه راجعون. آمين. On va changer de sujet. Voilà, c'était des mauvais souvenirs. Comme vous savez que l'Algérie avait connu un peu de mauvais souvenirs dans les années 90. Mais أول نوفمبر وتكون الجزائر جديدة إن شاء الله يا رب. يا رب تكون الجزائر جديدة وإن شاء الله رب. عبري شوية الجزائر. Parle-nous un peu de l'Algérie. Parle-nous un peu de. الجيري ساكنة في الدم نحبوها. أنا شوف الأختيس نبدأ نقول لهم الأختيس ما عندوش حدود. السلاح تاعه هو الميكرو. On n'a pas de frontières. On n'a pas de frontières. Voilà. لاختيش احنا رانا بلادنا المغرب بلادنا الجزائر بلادنا تونس بلادنا مي تبقى بلادك فوالا. قلتي la même chose que Khaled qui جانيا قال لك je suis maghrébin. Ouais, maghrébin. Je ne suis algérien mais je suis maghrébin. Ouais, maghrébin. Toujours je le dis, je le redis, on est maghrébin. Mais le son الله غالب ما تقدرش تبدله. ما تشانجيش. Impossible. Donc tu gardes des bons souvenirs de certains concerts du côté du stade du 5 juillet par exemple à Alger شوف la preuve جبت لك شوف il y a des rappeurs il y a beaucoup de rappeurs نهار اللي جا سولكين كانوا معاه des rappeurs ما سمعوا لهمش باسكو بغاو يسمعوا سولكين c'est vrai voilà tu vois ربي هذاك ربي من يبغي يعلي انسان ربي من يبغي يعلي انسان
يدير له هكاك يرفعه هكاك سلكين يبان كيما حسني تشوفوا خدم شويه دار سيركو دار موند صنع ان موند وحده الله يزيد له والله يكمل له والله يعطيه ولا باسكو شفت ليميسيون تاعها قال لهم ملي كنت صغير كنت نحب بزاف الزهوانيه ان شاء الله نكون انا وياه فيها عندي سي سكو جاي دوموندي بيتيت نديرو ان شاء الله بيانتو ان شاء الله بيتيتر وي اكسكلوزيفيتي يدير مع لي غران دار حسني دار خالد دار مامي وزهوانيه اوبليجي مع لي غران هبا وانا نتمنى له النجاح باسكو شوف واحد كي يخدم من قلبه ديجا عمرك في الدنيا انا اختيس نقولها لهم نقول لهم انا اختيس يليق يكون متواضع تواضع انا راني 44 عام مازال ما تعلمت مازال ما شفت جي ريان في ومازال ما تعلمت جيتي توجور انا التاليه جي جامي دي انا وانا pourtant j'ai fait le monde l'Institut du monde arabe, le Bataclan, l'Olympia, Cirque d'hiver, Bercy, tu as gardé des très très bons souvenirs. Toutes les salles. Et les salles, il y a 5 000, 6 000, 7 000 personnes. C'est vrai. J'en suis témoin. Voilà. Des bons souvenirs. Voilà. Et, mais c'est pas 20 personnes ou qui m'a... مانيش عارف حنايا عندنا des artistes je sais pas يغنوا غنية ولا justement زوانية شفتي تحضر les artistes justement les artistes تاعكم تاع l'époque Khaled Mami non mais je veux dire يحشموا je veux dire l'ambiance et le public il y avait du monde voilà. mais comment tu peux comparer le rail تاع maintenant دركا نتحدى artiste يدير un spectacle وحده ويجيب لي كيما كنا نديرو حنا ويجيب لي 7000 بيرسون وحده ما يديروش معاه الناس حنا دارونا وحدنا انا درت وحدي كوم فام غاي في بيرسي بيرسي يافي لي رابور مي جيتي توت سول لو غاي وحدي 72000 spectateurs 72000 quand même 72000 c'est beaucoup pour un artiste tel que vous en tant qu'Algérien. المغرب ندير وحدي les grandes salles, les festivals, les grands festivals. Là où il y a le festival, si c'est pas Khaled, il y a Zawania. C'est vrai. Je confirme. Si c'est pas Mami, il y a Zawania. Ben justement par rapport à ça, et quand tu disais les artistes, il n'y avait pas le Facebook, il n'y avait pas les réseaux. Ils achètent les vues. على حسب سمعتهم les clashs et ça c'est pas non. C'est pas bien. Est-ce qu'il y a une comparaison avec le rail Tabakri et le rail de maintenant? Non, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. C'est une génération comme dit Khaled nous a dit, c'est une génération. C'est la génération de maintenant qui veut ça. Oui, ويحبوهم je parle على وردة شارلمانتي عندها فليفي شفت يحبوها من شفت انا جيبي كي يحبوهم ما تقدرش تتحكم عليهم انا ولا انت ولا باسكو يحبوهم اي سي لا جينيراسيون تاع دروك هي اللي طورت هذا الشيء مي لي زارتيست لي غران زارتيست il reste toujours un grand. Mais ceux qu'on n'oublie pas et ceux qu'on marque. Jamais. Parce que كتشوفي واحد artiste qui m'a goûté les خالد. Oui. نساوه؟ لا ما تجمعش. حسني. لا. مامي. لا. زوانية. C'est pour ça qu'on les retrouve dans la programmation de France Maghreb 2. Eh ben oui, ils sont dans la programmation, il y a du Khaled, il y a du Mami, il y a des Zawania, il y a de tout. C'est des grands اللي كنا نروحوا تعرف ندخلوا بواحد لو ستريس بواحد الخوف بواحد الخلعه ما تقدرش تعرف كيفاش غادي تلاقي الجمهور وتطلع ما تقدرش تاع دركا يحكم ميكرو يطلع نورمال عادي ما كاش هذاك ما كاش هذاك الحماس يا با سي فري فوالا لو ميكرو سي تو فوالا اي روتوتين اي Est-ce qu'il y a des duos enfin des artistes que tu apprécies ou que tu apprécies, que tu as voulu faire des duos mais que malheureusement ça s'est pas fait? Est-ce qu'il y a des artistes qui t'ont marqué, les artistes gars les marcaوني درت معاهم دي ديو et les grands
Les grands. Alhamdoulilah. Est-ce que tu n'aurais pas voulu faire un duo avec un artiste étranger, occidental? Peut-être. Est-ce qu'il y a quelque... أنا ديجا يشرفوني ولاد بلادي. فوالا. ولاد بلادي يكون مغربي يكون جزائري يكون تونسي يكون من بعدها قاوري ولا جو دي با مي فرحت كي درت مع ولاد بلادي باسكو علاش من دمي والفنان يليق يعلي الرايه تاعه باحسن اداء. Très belle. Voilà. Justement, est-ce que tu dis au niveau de ce que tu parles, la musique du rail, je parle toujours de ta Buckley parce que je veux savoir, parce que moi, vous remplissez des stades. Ici, la Ralb, il y a des artistes malheureusement, ils remplissent même pas des chichas. C'est mon avis. Je connais, شوف كاع وين يدوروا وين يروحوا نعرف. Je connais. Donc راهم يسجلوا هما يسجلوا. Parce que j'ai l'impression que la musique maintenant, t'as le rail, tout le monde peut devenir chanteur. Tout le monde. كاع تحيد لها روتوتين. شوف راك في الراديو واحد النهار جيب دي زارتيست هادو اللي راهم يغنوا وحيد لهم الروتوتين et tu vas voir. C'est pas la même chose. Il y a pas de souci. Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. C'est le jour et la nuit. C'est autre chose. Ah oui. En passé, c'est la vie des Japonais. Pour l'heure, encore une fois, chers auditeurs auditrices, vous êtes avec DJ Nabil. Pour ceux qui viennent nous rejoindre, l'invité d'aujourd'hui, c'est Chebba Zawania. Dans l'émission Tapis Rouge, bien évidemment, de 22h à minuit. On va continuer quand même avec nos questions. Ben oui, on est là pour ça. Justement, je parlais tout à l'heure des rappeurs, des duos de rappeurs, etc. Est-ce que ça ne peut pas t'en sembler bizarre la première fois que tu as chanté avec un rappeur? Ouais. De dire, je raille. J'ai dit, bon, c'était pas facile. C'était un peu difficile. Bon, أنا نغني الراي من بعد هو يرابيها. شكون الأول دالك الديو en rap? C'est l'Algérino. Non, c'est 113. 113. C'est 113. من بعد Rachid System, non? Rachid System. Rachid System, d'accord. Pardon, excusez-moi, Rachid System. Le titre c'est Rachid System, c'est Rimka. Ouais, avec Rimka. C'était Masha'Allah, Masha'Allah, Masha'Allah. Donc c'est tout premier, c'est vrai que... من بعدها بدات. Après la hat, ouais, j'ai remarqué TLF, j'ai dit, bah, tous les duos, ça marchait. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Donc ça t'a pas semblé bizarre de... Oui, باش تكون تغني تبدا بالمداحات ومن بعد تبدا افيك ان جروب لي ميوزيسيان ومنا وتروح ومن بعد تروح في لي غابور خاطر جايه ما على باليش وين غادي نروح. Je sais pas quelle est la surprise. Comme tu disais, Zawania, tu as accepté tous les duos, etc. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Est-ce que tu as... أنا نشوف عندي حاجة. قولي. وربي إن شاء الله يخلينا كيما هاك. نبغي الإنسان كي ينجح. باسكو كي ينجح أنت راك ناجح. C'est gentil. كي ينجح أنت راك ناجح. يكون عندك قلب طيب ديجا سي لو بليز امبورطون. والفنان ماهوش غير فنان يغني باسكو سي فاسيل باش تغني مي سي ديفيسيل باش تكسب جمهور. الفنان نقولها لاختيس ديجا يكون مربي يليق يكون عنده ان باجاج يليق يكون تربية الآداب إخلاق تواجد مع الناس إحسان تكون عنده الإنسانية ما يكونش أنا وأنا نو نو نو. الفنان هو اللي مد الرسالة هو اللي بعت الميساج باسكو باش تغني سي فاسيل مي باش تكسب جمهور يليق وقت. Moi j'ai 44 ans de métier et j'ai vu dans ma vie et j'ai vu beaucoup de choses. beaucoup de choses وما زلنا ما تعلمنا وما زلت ما شفت والو. j'ai rien vu. خرجت من باب ودخلت من باب باسكو كاين ناس j'ai vu des gens واصلين في الفن كبار سيدي كبار عليا من وين نبان انا وين نبان ما يقولكش انا وانا. où il y a des artistes à 2 jours ils ont commencé ça fait 2 jours moi et moi et moi et moi non c'est pas comme ça non.
حسني نعاودوا نولوا لحسني. كنا كي نغنوا كي يطلع يغني سور سين والشعب طايح عليه كان يحشم من لي زارتيس باسكو راه عارف داك الشعب ما جاش على الزهوانيه ولا جا على فضيله جا حسني وهو كان يحشم يجي يعنقنا ويسلم علينا. انا كنت نفرح باسكو علاش نفرح؟ كنت نقول الحمد لله ربي نشحه يا رب الحمد لله ومزيه غنيت معاه. كانت عندي واحده الفرحه تي بابا ما تقدرش باسكو علاش انا اللي بديت معاه. علاش الفنان اللي قد يكون عنده قلب طيب باش ربي يزيد يوفق لك في كلش باسكو جي في دي جون. Hasni, tu l'as gardé dans ton cœur. Hasni, il y a beaucoup de... Ouais. Je vois que tu en parles beaucoup, il y a beaucoup de choses qui te reviennent. Oui, parce que خدمنا مع بعض كان Mais عندك ça, hein, quand tu disais que quand on t'a proposé Hasni, c'est vrai que les artistes de maintenant, quand on propose quelque chose ou quelqu'un, non, oui, on verra plus tard. Non. Moi, شوف أنا كي بروبوزو لي إنسان والله ما نقول لا باسكو علاش ما نقولش لا؟ ما تعرفش كاع الخير من غادي يجي. بالك هذاك الانسان غادي ينجح على رقبتك، علاش انت تقطع له الرحمه تاعو؟ يا خويا انا نعاون كاع الناس ولو نقول كلمه طيبه، كاع ما قدرتش نقول كلمه طيبه غدوه يشاهدوا عليا باسكو اليوم كاين وغدوه ما كانش. كاين دي ارتيست ils ont commencé ça fait je sais pas 10 ans ولا 12 ans ولا تشوفهم كي يديروا تحشم انت في بلاصتهم تحشم انت تحشم tu vois واحد لا تيت واحد نو سي با كوم سا. احنا كنا صغار ونقادروا لي زارتيست الكبار نقادروهم باسكو كي تقادر ربي يزيد يرفعك. ربي انا ما نعرفش وانت تعرف نجي نسقسيك انت اللي تعرف. نعرف باللي ما غاديش تقول لي لا غادي توريني باسكو سي نورمال. Après c'est l'éducation, après l'éducation, c'est t'as la famille, l'éducation, t'as les artistes, le respect. ما ترباوش. je veux dire شا قلت لك الفنان ماهوش غير باش يغني نو ديزولي. فنان اللي يكون متربي يكون متخلق يكون متأدب يكون حنين يكون كريم يكون يدير الخير. تشوف انا نشوف ناس يروحوا لا تيلي سي با فري كاع واش راهم يهضروا سي با فري سي با فري دي تو نو يفو با ما تكذبش على جمهورك. انا زدت دون ان كارتي بوبيلير في مديوني وقريت في مديوني وتزوجت في مديوني وكبرت في مديوني. ما نروحش نقول انا نو باسكو الحومه تاعي هي اللي تعرفني ماشي وليت صايدر ووليت يعرفوني جو فواياج نروح لا تيليفزيون باش نكذب. نو سورتو كالكان كي تو كوني باسكو موا جو تو كوني تري تري بيان. Donc c'est vrai que c'est grave. C'est pas la même chose. شوف تقدر تكذب على الجمهور تاعك ما تكذبش عليه. نو باسكو يعرف حياتك البيبليك تاعك يتبعك يكون ليستواغ دو ا زد مع هاد portable, les réseaux, l'internet. Voilà. C'est vrai. Surtout, il y a des trucs incroyables, mais c'est vrai. Incroyable, mais c'est vrai. أنا نقول les artistes هادو اللي راهم جدد واللي شوية قدم نتمنى لهم النجاح ونتمنى لهم التوفيق ونقول لهم كونوا مع جمهوركم وفيين. كون مع لي فان تاعكم يلق تكونوا معاهم وافيين باسكو انسان كيبدل الفوق الطاقه تاعه نو لا justement quand tu t'as dit على les réseaux انت كيف les réseaux ça va
Tu arrives à gérer un peu les réseaux là? Oui. Mais t'arrives à t'y mettre? Oui, انا نحب نشوف ونحب نعرف واش كاين ونحب مي je suis pas beaucoup branché مع هاد راك تعرف مي نشوف نقول ما شاء الله شوف يا دي ارتيست ما شاء الله يا دي ارتيست بلال الصغير متربي وي بلال الصغير جو كونفيرم جو كوني كومام انا عايشه معاهم تعرف الانسان اللي يكون عاقل تعرف الانسان اللي يكون شاف فتحي شاف فتحي المان أروى فتحي المان وي تري جونتي وي فتحي المان واحد الاداب واحد التربيه واحد tu vois il y a des artistes je vois des artistes اللي مربين ما شاء الله. Tu as donné 2 bons exemples que je connais très bien. نعرفهم. Je connais très bien. الحمد لله راك تعرف هادو الفنانين نتاوعنا تاع دركا ان شاء الله ربي يوفقهم ونتمنى لهم النجاح من كل قلبي وبوزيت لي دي كيستيون على الناس الكبار اللي ماتوا ربي يرحمهم حمدي بناني عمر الزاهي الحشمي قروابي حسني كاع لي زارتيست اللي ماتوا سي دي غران احمد وهبي بلاوي الهواري بالقاسم زيزيه بوفلجه بوطيبه الصغير الله يذكر على خير شوف يا دي زارتيست اللي عمرهم ولا يروحوا من البال كيما حسني خدم قليل وخلى الكثير. C'est vrai. Ah bah, les a laissés à tous les fans. Justement, je vais te parler de 2 artistes qui me viennent en tête. Et alors, j'ai une question. Elle est un peu bizarre, un peu bête, mais Zawania, Cheb Zawania. On avait à l'époque un Cheb Zawania. Est-ce qu'il y avait une différence et qu'est-ce qu'il y avait quelque chose par rapport à ça? Moi, je sais. والله شوف. Moi, je pose une question. أنا تبلي باللي واحد يسمي على اسم خدم اسمك وحدك. بلال صغير بلال كبير. أنا j'aime pas ça. Voilà. Ah oui, non, c'est ouais. D'accord. Moi, je suis contre هاد الصوالح. J'aime pas زوانية صغيرة زوانية كبيرة. Oui, أنا y avait des artistes كانوا des fans تاوعي. Des fans يتبعوني شندير ما ندير من بعدها ولاو يديروا روحهم كاع ما يعرفوناش. Et grave. Et c'est avec des preuves. Hein. Oui. Il y a des preuves. قولا وفعلا. Donc, mais par rapport à ce que je disais pour Zawani, est-ce qu'il a... des noms, bon, je le connais pas Zawani. نعرفه محمد. Ouais, je veux dire, ce que je veux dire, c'est qu'il n'y a rien de comparaison avec toi. Il y a pas, c'est pas parce que. هذا يقول لك non, c'est راجلك ولا. Ouais, أنا بكري كي كنت صغير كنت نقول لك on se dit ah c'est peut-être son mari ou là je sais pas. Ouais, non. C'est des noms يختاروهم بلال الكبير بلال الصغير خالد الصغير خالد الكبير حسني. كيفاش جات لك Zawani tiens? Bonne question. Anormal. Ouais. D'accord, ok. Anormal parce que واحد ولا نقول بالك هذا كيفان يسمي روحها عليه تبان لي هادو 2 choses هكا تبان لي انورمال ولا تبان لي كي الحب يحب هذاك الانسان يحب داك لاختيس باسكو كاين. Mais tiens, je connais avec les Zawania. Comment t'es venu ce nom de Zawania? Voilà, c'est là la question. C'est une bonne question. Voilà. أنايا كنت ندخل الاستديو وندخل نشطح نغني من طالقه روحي 100 في الساعه وغير نضحك سمعوا لي زوانيه. D'accord. Voilà, et moi je m'appelle Halima. Eh ben voilà, on a Halima avec nous, Cheb Zawania, bien évidemment, qui nous racontait justement un peu ses anecdotes et ses aventures. Cheb Zawania, la diva du rail algérien. Justement, on parlait des noms. Tu parlais justement des noms. Comment ils viennent ces noms bizarres de certains artistes? Je sais pas moi, Kader japonais, Kader Titanic, le Wari Dauphin. Est-ce que c'est pas bizarre en tant que parce que qui naissent les fois ناس تاع فرنسا وكاع ما يعرفوش يسمعوا هكا يضحكوا شويه انا يقولوا شو دوفان. شوف دوفان كان يخدم في واحد البلاصه كي الدوفان وعيطوا له واري الدوفان جابوني كادر جابوني باسكو
لك يضحك عينك سي فغي جابوني هذاك بعدك سي فغي جابوني باسكو عيني كاع مبلعين لا سي مليح اون بليس تري جونتي وي تري جونتي خدمت معاه متربي متواضع متخالق ما شاء الله نحييه من هذا المنبر. انا كاع لي زارتيست اللي خدمت معاهم الحمد لله ما عندي حتى بروبليم مع فنان وما عندي حتى بروبليم مع اختيس باسكو علاش كاع يقادروني وكاع يحترموني كي بغيت ما نحترمهمش وكي بغيت ما نقادرهمش. Non, en plus, عندك les bons souvenirs مع des artistes. يخدموا معايا وشفت فيهم غير الخير و دي فوا tu trouves هذوك شويه. Justement, Zaounia, on va parler de l'actualité, parce que je vois que le temps passe très très vite, on s'en rend même pas compte. L'actualité, alors que devient Zaounia? Est-ce qu'elle a encore des concerts? J'ai entendu dire que tu faisais des séries, des films. Voilà, Hajaka, tu as fait partie. Ouais, هذاك رمضان خدمت un film مسلسل. C'est la première fois. C'est pour la première fois. قالوا لي الا كان تقدري تجي ديري معنا وكان كونفيرمون وكل شيء. قلت والله نروح. عجبني الحال. بون ما لعبتش بزاف باسكو صافي كي بدات الكورونا تطلع حبست خدمت واحد 4 بيزوت ولا 5 بيزوت وحبست بي سيتي بيان وان شاء الله. En tant qu'actrice c'était bien, c'est pour une première ça. Ouais الحمد لله وان شاء الله كاين جديد. كان جديد كاين دي سوربريز. Voilà, surprise au niveau de la télévision, surprise avec Soul King. Surprise, je dis pas avec voilà. Soul King. هو ان شاء الله. Inch'Allah, si nous écoute voilà, on entend. Ouais, Inch'Allah et pourquoi pas. على لا ان شاء الله يكون الخير من عند الناس اللي فيهم الخير. Voilà. Deux dernières questions, juste les deux dernières parce que je vois que le temps passe très très vite. Déjà, juste un petit coucou, un petit dédicace à tous les auditeurs de France Maghreb 2 si tu as quelque chose à dire parce que tu as beaucoup de fans qui nous écoutent. Oh là, j'ai reçu beaucoup de messages. Je l'adore. Donc انا نقول لك رحنا على مولد النبوي الشريف وطحنا مع اول نوفمبر. نهار الشباب نقول لهم كل عام وهما بخير ولي فان ديالي لي مامون خواتاتي بناتي احبابي ولادي عندهم بلاصه في قلبي عزيزه عليا ونحبهم كاع ونموت عليهم باسكو كوم شي هما كون ما رانيش انايا هنا سي او. C'est grâce à eux, c'est vrai. C'est grâce à eux. On reconnaît. اللي بقيت 44 ans بيهم هما اللي نحييهم ويستاهلوا التقدير ويستاهلوا الاحترام ويستاهلوا التحية من أعماق قلبي نقولها لهم. سي لي فان ديالنا وهما اللي خلونا حتى لهذا الوقت ما تقدرش تتخلى عليهم. سي ونقول لكم ميرسي بوكو على هذه الاستضافة الطيبة. Je vous remercie beaucoup pour cette invitation. Avec grand plaisir, moi ça a été un grand plaisir. C'était magnifique. قعدة شابة. C'est dommage. Ça a fait éteint, c'est vrai. Donc juste derrière bien sûr auditeur auditrice. Gros bisous à tous les Maghrébins, les Algériens, les Marocains, les Tunisiens, surtout les mamans نحب اللي بحب والديه نحب بزاف الناس اللي يحبوا والديهم وتهلاو في بعضكم بعض. والإنسان اللي يقدر يدير الخير إن شاء الله ربي يرفد علينا هذا الوباء والبلاء وتفتح علينا كاع الأبواب بالخير إن شاء الله. واللي ما عندهمش الورق مساكين ربي يسهل لهم يروحوا يشوفوا والديهم واللي مريض الله يشافيه واللي بغى حاجة محوايج الله ربي يكملها له. آمين. واللي بغى تشيري مكتوب تاع الزواج إن شاء الله ربي يجيها في أقرب وقت يا رب. آمين. يا رب. Merci beaucoup en tout cas Zaounia. Juste là la dernière ça sera la dernière. Est-ce que c'est possible de finir avec une petite chanson a cappella qui m'abrite la chanson que tu veux, juste histoire de 1 minute 30 et ensuite on pourra se dire au revoir à tous les auditeurs auditrices France Maghreb 2 qui m'abrite. C'est toi qui. كاينه اي شانسون غادي نهديها لواحد البنت راهي هنا معنا تحبها نهديها لها امتي كابيلا هكا خفيفه. فوالا. امين. والله الله يا ذاك الطالب الذي لي زوج حجوب واحد ليا انا واحد الخويا باهي توب يا انتي قلتي لي روح
وانا خوف ما نجيشي في الليل. Voilà, ça c'est pour toi. Voilà, merci beaucoup. Magnifique, voilà, magnifique. Voilà. Merci beaucoup Zawania, merci à tous les auditeurs auditrices qui nous ont suivis. Dans quelques instants, c'est la page de pub. Après la page de pub, bien évidemment, vous aurez l'occasion d'écouter du Shabbat Zawania jusqu'à minuit. Ben oui, c'est comme ça que ça se passe sur Tapis Rouge. Comme ça, vous découvrez toutes les musiques de la personne que vous avez pu écouter à l'instant, de son vécu, de sa vie en général. En tout cas, je vous remercie de nous avoir suivis. Je vous donne rendez-vous pour ma part dès demain matin entre 9h et midi pour le 100% musique maghrébine, 100% musique orientale également. Donc demain matin à partir de 9h jusqu'à midi. Dans quelques instants, à partir de minuit, il y a la rediffusion du LGF de Christophe, minuit 2h du matin. Et puis, je vous dis de demain. Merci Zawania, merci beaucoup. Hein. Merci beaucoup. Hein. فوالا الله يحفظك ميرسي بوكو غادي نعطيك اغنيه صغيره تاع مداحات يلا مداحات تاع بكريه بكري j'ai demandé يا بغاتا يا با بروبليم فوالا حبيبي لا عمري لا يا نحيا ليا ويا مرادني لا حبيبي لا خويا انت خلاوك وانا كواوني لا حبيبي لا Machallah. Merci beaucoup, auditeurs, auditrices. Bonne soirée. Restez à l'écoute de France Maghreb 2. Le cocktail de Shabbat Zawania en musique. Et ensuite, à partir de minuit, bien sûr, la rediffusion du LGF. Salam alaikum, page de pub. C'était l'émission Tapis Rouge avec DJ Nabil sur France Maghreb 2. France Maghreb 2. France Maghreb 2. Pour ensoleiller et accompagner vos journées et vos nuits. France Maghreb